Halleluiah. Cim kei te ya guai. Tawmcik dingto in kizia dih ni guai. Hih lam na nga vo, hih lam nga un la. Na mai-a te liang a na khut na nga vo. Mek ziahziah hi ta ding a tun. Mek ziahziah, mek ziahziah. Na mek ziahziah, na mek ziahziah. Tun hih lam nga leuleu ding, hih lam nga leuleu ding, hih lam ah. Tun nang kha leh leuleu. Ha. De nang mek gawp te, nang mek gawp leuleu ding. Ka lai sai. Na sel luai wa taka. En bek pin tu king ni la guai. Tuni ah U Dal Mangte zongin ah, ya ka pu Piangte in la hong sak kei ciang kei bang kopna pan a om thei lo, na deldel e. Na deldel kei na, na dakto kei pungmawk ina. A late uh pen euto thei mahmah in kei bang hamsa ka sak pawl hi. In tutung ko gospel trip pen kei a dingin ah tampi tak hampha kisa ing. Bang hang hiam cih leh ka lawmpa uh Then a, a sudden lawm sawm tawng pen tutung hong lem lo vat ahih cianga ama mun teng ka sak le ka aw teng bei. Ama mun a ka sak le zani tak la ka sinna teng ta ka aw teng bei ta ina. A lai sai. Siapa Khai thu gen sak lel leng kei bang a zak nop a sa lua e. In ka aw zong ung man nawn mel kei in ahi zongin a tuni a tawpna mate tua pen kei nungah a dang om nawn lo ahih ciangin a zong na lunghimawh nawn kei un cih zong gen nuam lai. Kisiang gen pahpah leng cih dang maw. In lungdamna thu gen nuam ing. Zanhal ni, zanhal ni in ah kong din khiat un ah lawmnu tawh mawtaw hawl kawm in ah live khah ni ci-in ah live kong khah uh ciangin ah pawlkhat na en nu ci-in ah tutung gospel trip pen ko a dingin ah kum 10 cinna maw, wedding kum 10 cinna anniversary hi in ah mi tampi takte in ah anniversary te pen hua nuam taka mate hotel khawng hi zong mun nuamnate pai hi mah leh koten Topa thu sungah tha la ding pai ngiat hi ung ei. Topa minthanna tang ta hen. Tua khit teh tu kha sung pen thupha tampi sang in ah sang ka zawh uh cianga ka laisai lai teng zo tai cia tu in ah hi takah Atlanta pawlpi ah tha a la ding ang pai hi ung ei. In na dang khempeuh nusia tha la ding ngiat in ka ngaihsutsut kik ciangin a kong pai uh pen pawi lai pek na hi mawk in a kum 6 pha khin ta. In hih biakbuk zong a sik kha lo hi mai ka ve kong pai khit uh hang. Tun a khatveina a sik ngiat ka hih ciangin a ken biakinnte en in ah a laisa hih biakinn pen ka et cianga hun khat lai-a Malaysia ka biakinn dan lian uh ahih cianga Malaysia om kha ngei teng khut lam sin bawl le guai. In nuamsa ngiat e, suakta ngiat maw. In khatvei cianga pulpit khawng tawh mai teng dim liapluap sang hi dan pen kei bang suakta zaw. In nuamsa ngiat ing. Tua khit teh music siam teng na kikaihkhopna mun hi mawk in ah ya i siapi teng mate in ah Pasian i khutzat sathau nilhsa vive. Pasian thu ah hileh siapa a kipan in ah Sia Mang Bawite a kipan mate in ah pawlpi picing mahmah khat ci-in ah hong mu ing. Tua khit ciangin ah hih sung kong lut ciang ken ka muh thak ah bang hiam cih leh hih teng hih pen tha ngah mahmah ka hi ve. Biakinn pawlpi ka pai ciang no bangzah pha, member bangzah pha ci. In ka thangah diakna pen huatakah students in the church 55 ci-in ah tuate pawl tha ngah deuh ka hi uh maw. Bang hang hiam cih leh kei pen children ministry pan hi in ah NLD children ministry makaihna tawh hih taka kong pai ciangin ah no zong pawlpi picing banah children ministry zong hoih taka na pankhia in ah tuni mahmah in zong sia siamahte tawh zong kimukhawm thei a, tua bangin ah hunte ka lakhawm theih man zong tua zong no i na ministry thupitnate mu ing. Maikal sung mahmah zong naupangte tawh tripte pai ding cih geelna neih cih thute zong ka zak manin ah thangah huaisa ing. Ko zong thungetna na phawk ding hi ung. In kei a tawpna ka hih ciang ken thu tampi bel gen nawn kei ning in ah, tutunga lawm sawm tawng vai khat tawh hong pai thei lo, amah zong a lawp mahmah. In tua khit teh tutunga hih ka program teng uh hong gelsak mate Tuang Boih, tamzaw in thei ni in ah Tuang Boih, amah Bowling Green ah om in ah hih program teng khempeuh aman slide khempeuh na suai gai set in tua khit teh music tum dingte i Note teng khempeuh amah bawlgah hi ve. In hi takah Kikim in hong print khiatsak in ah, amah zong lawp lua kisa. Zan ni ah appointment nei in ah, appointment a neih zawh nai 20 nai 4 sung mawtaw hawl lo ding cih thu hi mawk ahih ciangin, mawtaw hawl ding khat hi leh zong tu zingsang hong tai lai ding ci ve. Mawtaw hawl ding dah khat nei leh tu zingsang hong pai lai ding. In i thugennate, i lasaknate lai pan na en thei in ah tha ngah mahmah ing cih zong hong gen, kei zong ut lua ing cih zong hong gen. Thungetna phawk ni. In ah hi tak pan online pan et leh zong mate, ama tungah i lungdamna gen nuam hang ei. Tua khit ciangin ah khangnote tawh kithuah pen ken nuam a sa ngiat. In Malaysia om pan ahi zong, Kawlgam bek pan ahi zong, kikhop teng lak pan pen AY hun pen kei a dingin ah ka thangah penpen hi zen ahi ve. Kawlgam a om lai bang zong nitak khuamial dong mah kikhawm in ah nuamsa lua hi mai. Nuamsa lua. In khualta om kei mate. Malaysia ka om lai bang pen khangnote tawh kithuah in ah youth camp te bawl in ah, Muansangte pawl, Khualtate pawl tua lai hatah, hatah mahmah hi ve. In ko bus tawh youth camp pai, amau ciamnuih bawl. Ei khangnote pen ငါတို့လူငယ်တွေက ကြက်ဖလိုဖြစ်ရမယ်။ ကြက်ဖလို။ ကြက်ဖဆိုတာ အချိန်မရွေးနော်။ In ah ama gen nopna pen khangnote pen Pasian nasep nading leh pen mate bang hun bang hun leh lengkhia ding, kuankhia ding, ကြက်ဖ dan a, a ci. In ah, ka lawmte bel, ka khangnote bel tua bang a hatah gawpgawp in ah, ken zong khangnote pen tua dan ding a deih hi. In tu laitakin ah Kawlgam ah Sia Ngaih Pau a thei om ni in ah, tuni dong mah a tangzang lai ve. I khangno hun khawngah papi i hangah bang ci, i that lai pai ni, AY khangnote diang leklek mah, diang leklek in tua ding hi. Nung deuh in ah gospel trip nung a Indianapolis ka pai lai in ah, kei a ding khangno ka cihte pen kum 85 nuaisiah ka cih leh nui zaizai geuh ve. Nui zaizai geuh in ah, bang hang hiam cih leh Caleb in ah Canaan gam a lut tak ciangin ah, kei ka kum 85 a pha, ka tha a hat lai mahmah hi ci zen ei ve maw. Ka tha a hat lai mahmah hi ci. Tua leh Lai Siangtho a ya, Lai Siangtho hong gente a en leng khangno i cih pen ci, i mitten khua a muh theih lai hunte, i bilten khua a zak theih lai hunte thuhilhsia sung gen ve maw. Tunin i mit in mu thei lai, i khutte zang thei lai, i khete lam pai thei lai, i bilten khua za thei lai, nang pen khangno hi teh. Maw, hih sungah om khempeuh khangno hi hang. Topa nong sapna pai dingte hi hang. In AYC ma kamciam gen den hang in ah, Pasian sawlna pai ding a giatna. Maw taw, AY thukham sungah Pasian sawlna pai ding. Atlanta pawlpite bel ken tha ngah ing maw. Ka thangahna dang pen, min kim zong telkhol kei nucin, kei thangahna dang pen bang hiam cih leh, Pasian sawlna a pai pawlkhat mu kei ve. A sangkah hun sung mah a amau a dingin ah hanciam in ah laibu zuak a paikhia. Khatvei ciang tangko, hih teng thum pen tu summer sungah laibu zuak ding thu na ngetsak in hong ci. Ka laisai thupi lua hi, thu ngetsak pah kai ve. In naupangte a dingin ah, a kei leh sang naupangte a dingin ah, sangkah laite a dingin ah laibu zuak kan ah experience hoih zaw pen ken thei lo. In siapan thei mahmah ding. I siate tamzaw laibu zuak tawh sangkah vive hi hang ei guai. In tua pen kipattah huai sa ing. Khatna, i naupangte a dingin ah Adventist sang a i theih nak leh kha ding. Tua hi ei. Pawlkhatte pen hong golgol deuh le hong gol khoih ciangin ah college khawng panin ah ei pawl sang a ci pan diakdiak in, tua pen ken deih lo. A neu tungah kipanin ah Pasian thu a pattah ding, inn pan i theih zah pattah ding, Sabbath school pan pattah ding, sangah kha ding. A neu tung pana hong khankhiat khit tak ciangin ah amaute pen amau deihtelna penpen ah Pasian na semkhiasak ding. Medical lam tawh a man zong om kha ni maw taw. Nursing, medical ahi zong, ahih kei leh a dang tuamtuam tawh a pang zong om kha ni. Engineer lam zong om kha ni. Ei man sang, ei hih theihna mun tek panin Pasian a ding ma pang ding cih pen ka deih hi. Lai Siangtho mun hong sim ning. Late nambat 127, tang lina, tang thumna pan hong sim ning e. Late nambat 127, tang thumna. En in, tate pen Topa hong piak letsong hi a, naubu pana piangte pen thupha ahi hi. Mi khat in a khangno lai-a a neih a tate pen galhangpa khut sunga thaltangte tawh kibang hi. Thalbawm dimin tuate a neipa in mi hampha ahi hi. Tunin na tate pen galhangpa khut sunga thaltang dingin na deih hiam? Tua dingin tunin na tate na deih leh nang tunin ap thei hi teh. Khatvei ciangin Lai Siangtho khong simin ah i tate khong lot ngahsak hi hang. Naupang khat neu lai lampi man tawnsak le ci a teek dongin lam pial nawn lo ding hi. Naupangte lot ngah satsat in, ahi hang tua Lai Siangtho mun pen nu le pate a ding hi. Nu le pate i sep ding hi. Naupangte sep ding hi lo. Nu le pate na naupangte tungah i hilh ding, i pattah ding hi zen e ve. Tua hi in, bang hangin ah hih bang kisam hiam? Hih takah Mrs. White i gelhna khat le nih hong sim pak leng bang thu om hiam cih leh, naupangte a neu tunga pattahna sangin a thupi zaw om lo hi ci. Tua sangin thupi zaw om lo hi. A naupan hunah a kum tawm lai hun sungah a sia a pha, a sia hi taleh a pha hi taleh a ngaihsutna uh thuzawh baih hi. Tua hun sunga hoih taka i hilh theih ding, i hilh theihna le a gol ciangin ah hilh kik kul nawn lo ding hi. Isaiah 54 a neu 13na sungah, na tate khempeuh Topa in hong hilh ding a, na tate lungnopna lian mahmah ding hi ci. Tua ciang tuni-in ah i tate Topa kiang kha ding hi hang. Topa nasem ding tha pia ding hi hang. Thu ngetsak ding hi hang. In tua khit teh hih takah sangkah bekbek pen 55 pha na hih uh ciangin ah i mailam ding pen limci mahmah hi cih pen gen nuam ing. Tua ciangin ah naupangte ding kum khat sungin bangteng gelsak i hiam? Camping khong, children camping khong i gelsak hiam? Ahih kei leh naupangte nopsak nadingin ah, mataw, a lawp theih nadingin ah pawlpi in ah fund bangzah gelsak hiam? Children fund, youth fund, pawlpi in bangzah panpih i hiam? Tuate pen a hun zui in ah hanciam tohtoh ding thupi mahmah hi. Siaten zong support ding hang a, upaten zong support ding hang a, tu laitakah i khangnote pen hun khat tak ciangin ah hih i Georgia, ma, i Georgia Conference a makaipi dingte, North America Division sunga makaipi dingte hisak ding hi hang. Ei khang sungah pen Mangpau zong i deih zah in zong siam zo khol kei ni. Ahi hangin i taten pha lo ding hi. I taten tua mun tak tung zo lo ding hi. Tua ciang tuni-in ah i tate ding ngimna lianpi deih ding. Nu le paten pantah ding. Khangnoten zong ngimna tupna kician nei un. Topa in note thupha hong pia ding a, i Topa Jesu hong pai ma-in ah hih North America a lok ding pen Zomite hi hang cih tua hong gen nuam ing. In tua ciangin ah hanciam to ni, semkhawm ni. Hih takah, "Well, there is no vision, people perish." Paunak a lian 29 a neu 18na sungah ngimna tupna a kineih lohna munte ah mite kisia hi ci. Ngimna tupna i neih ding a thupit zia hong gen hi. Tua khit ciang Education laimai 262na sungah, "Success in any line demands a definite aim." Gualzawhna khatpeuh i ngah theih nadingin ah ngimna tupna kisam hi ci-in na gen hi. Tua khit ciangin ah kei pen Children Ministry bek hi lo-in ah lailam, Zomite a diakin ah Zolai in ah Adventist pawlpite laibu tampi i neih theih nading. Tua khit ciang Ellen White laibute Zokam in ah a tam theithei i neih zawh nadingin ah tua takah zong a hanciam khat hi ing cih zong hong kigen nuam ing. In hih takah siamangte gel bang zong huhna kingen in amau zong ahi theih zah in ah translation ahi zong, edition ahi zong hong panpih uh hi. Tua khit ciangin ah i sia dang mun tuamtuam panin ah hih nasepna hong panpih theihte tawh kipawlkhawm in ah tu laitakin ah ZALA ci-in ah Zomi Adventist Literature Association cih min tawh na kisem hi. In no zong tua takah hong support un la, a diakin ah laisim lamah hanciam ding hi hang. Tukum pen laisim kum hisak ding. Ellen G. White laibu pen bu bangzah Zokam ah kiprint khin hiam cih dong leng pen kisim thei lai ding hi. Tua sung pan nang bu bangzah sim khin na hia kici le pen i dawn ding om lo mel, om thei, om mel lo thei hi ve. Tua dan ding hi lo hi hang. Laibu khat kiprint lian nak le phekphek sa sim hanciam ding, a sim lam bang om ding, a edit om ding, a translate om ding, a print khia om ding, sum le pai tawh a support om ding. In tua bangin ah om ding hi hang. Tua hi le pen Zomite pen a khangto dingte i hih lam pen gen nuam ing. Tua hi ciangin ah laisim pawlpi hi sawm ni. Laisim cih ciangin ah Lai Siangtho mahmah zong sim ni. Lesson sim lopi khawng biakinn pai pualpual kei ni maw taw. In pawlkhatte kisuang se lo e, lesson sim lo pai ve peuh lel. Tu i lo lel ina. I mumu lel ina ta cianga bangmah hawm pia ciah lel a kisuang lo. Tua ding hi lo hiang maw. Lai sim mi ding hiang. In laigelh siam khat in bang ci gelh hiam cih leh, today a reader, tomorrow a leader ci. Tuni a lai simte pen zing ciangin amau pen makai dingte hi ci hi. Tua khit teh all great leaders are readers. Tu laitakah i makaipite pen lai sim mite hi ci-in a kigelh hi. Tua khit ciangin a Joshua a lian 1 neu 8na sungah thukham laibu pen na sim ding uh a ci. Tuate pen na lungngaingai ding uh hi, sun le zan na lungngaingai ding hi. Tua khit ciang na lawhcing ding uh ci zen vek uh ai. Thukham laibu i simna tungtawn a lawhcinna thupha kingah dingin a Lai Siangtho in na gen hi. Tua khit teh a mimal mahmah zong i hanciam ding kisam hi. Khatvei ciangin a na khat, bangci a ngimna tupna teng nei bek ding lo. Ei mahmah zong thatang san in i pawlpi a ding ken bang sem thei ding ka hiam? Khatvei pawlpi khat ah bang kigen hiam cih leh, biakinn lam nadingin bangzah pia zo ding ci kigen zangzang. Oh ya, dollar tuzah, ai ke 4000, 3000 kigen in a nungah khat pan bang ci hiam cih leh, kei a dingin thatang na ci aw, thatang ci ve. Thatang. Ei a ding thatang le thatang pen i piak ding kisam hi. Ka cihnopna, pawlpi nasepna pen thatang pen a thupi penpen hi. In kuama theih loh kun tak ciangin amate i clean up mate nin them bang teng khawng i hihna, i siate nangawn theih loh a mate pawlpi a dingin Pasian nasep i sepkhiatnate khempeuh Pasian thei. Tua dinmun ding pen tuni-in a kisin toto hi hang. In mi khempeuh theih zong kisam kei. Ekbuk pen nin ve aw, mataw. Dailen buk pen nin ve aw cih theihna le kuama theih loh gal en i clean up sim. Tuate khawng Pasian nasepna hi. In tua hi ciangin i siapan zong hong mugai khol lo ding. Ahi zongin pawlpi mi khempeuh pen Pasian nasepna hlawp taka sem ding. Thatang tawh na sem ding, hanciam ding. In tu laitakin sangkahte a dingin ka tha ka piak nop deuh a bang hiam cih leh, Manglai pawlkhat hamsa ka sak ciang ka siamah nu in quotation khat hong pia hi ve. Tua pen bang hiam cih leh, na len zawh loh ciangin tai in ci. Na tai zawh nawn loh ciangin lam pai in. Lam na pai zawh loh ciangin awmtal in ci. Tua khit ciangin whatever you do, you have to keep moving. Na hih theihna khempeuh ah mainawt ding hi teh, ci zen hi ve. In a cihnopna lungkia ngei lo ding a cihna hi. Tu laitakin haksatna khat pen tuah kha le zong lungkia ken. Upna tawh kalsuan in, eite pen a vanglian Pasian nei ciang Pasian eite hong ompih ding hi. Tua khit teh a tawpna penpen ah na khempeuh ah Pasian masak in. Kei pen nung deuh a kipan nasep thakhat kipan in ka nasepna uh ah, nasep dang ka pat ma uh ah pen minute 10 sung a tawm pen thu ngen ding ci kai ve. Tua leh ka taseppite tawh ko hun lan thu ngen khawm ing. Vai khempeuh Topa i ap khit ciang a piang khempeuh i lungkim hi ei guai. Tua na sin khau na. Zingsang nasep kuan ma, mawtaw na hawl ma, thu na ngen tangtang uh hiam? Mawtaw hawl ding ciang thu ngen ding hi hang. I tun ciang lungdam ko ding hi hang. In Paunak a lian 3 a neu 6na sungah a Manglai a kammal deih kei ciangin, in everything you do, put God first, and He will direct you and crown your efforts with success. Na hihna khempeuh Pasian masak in. Tua hileh aman nang lampi hong lak ding a, nang i hanciamna pen gualzawhna lukhu hong khusak ding hi, ci hi. In tua hi ciangin Pasian masak ding hi hang. Pasian masak peuh leng i nasepna khempeuh Topa in hong lawhcingsak ding hi. In tuni tua teng a gen hi ni in, siapa a kipan in pawlpi mi khempeuh tungah nakpi tak lungdam. Tutung siapa Khai teng kihel thei zong kei bang tha ngah mahmah, nuam mahmah ing. In mailam ah zong Pasian in cidamna hong piak zel le tha i la to zel ding a, Topa gam a dingin Topa hong pai ma in kalsuan khawm ni ci-in tua teng hong gen in a biak Pasian minthanna tang ta hen.